أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين دهر الداهرين رضي الله عني وعنكم عن جميع المسلمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأخرج البيهقي إن الله يطلع على عباده ليلة النصف من شعبان فيغفر للمستغفرين ويرحم المسترحمين ويؤخر أهل الحقد كما هم عليه. Mengeluarkan hadis oleh Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah ta'ala dari Nabi, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala memperhatikan hamba-hambanya di malam nisfu Sya'ban. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala maampuni bagi hamba-hambanya nang minta ampun di malam itu, malam nisfu nih. Siapa aja nang minta ampun diampuni ya Allah, asal orang nang kada basapaan, kada nih tuh nang kada basapaan kada diampuni, dukun. Dan Allah subhanahu wa ta'ala memberi rahmat kepada orang yang minta rahmat di malam itu. Siapa aja nih selain babuhan yang mamnuk nih. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, ini syahidnya, di malam nisfu Sya'ban itu yuakhiru. Yuakhiru itu yamna'u ahlal hiqdi kama hum alaih. Allah subhanahu wa ta'ala menegah, menghalangi, artinya kada memberi ampun dan kada memberi rahmat bagi orang yang di dalam hatinya ada dendam. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah ta'ala kada memberi rahmat dan kada memberi ampunan. Kama hum alaih, sebagaimana mereka itu di atasnya, di atas dendam itu. Jadi ini syahidnya sifat hikit ini. Orang pendendam itu di antara kerugiannya di malam nisfu Sya'ban nang penuh ampunan. Nang siapa aja minta ampun diampuni Allah, kecuali nang orang-orang itu tadi nang kada bataguran, nang kadukun, ya, nang musyrik. Nah, termasuk orang nang di dalam hatinya ada penyakit dendam. Dendam itu sarik lawan orang lalu berniat membalas. Nah itu dendam. Amun sarik aja tuh bugut katanya. Apa? Ghadab. Itu sarik mana? Sarik ada dendam ini, sarik hendak membalas. Kayak apa supaya aku kau membalas? Nah itu dendam. Pokoknya kada mati, kada tuntung. Dan sebenarnya ini merugikan lawan dirinya, banyak ruginya. Di antaranya malam nisfu Sya'ban kada dapat rahmat, kada dapat keampunan, dan lagi merugikan lawan kejiwaannya. Sepanjang waktu selama masih ada dendamnya itu di dalam hati, orang ini kada pernah nyaman pikirannya. Haur
pina mau kanya makin orang nang disariki didendaminya itu makin sukses bah kayak saya kada lebih dawang 40 lagi nang mengerokot 4 juta daripada kesakitan hatinya tah. Nah rugi, jadi rugi kada ada untungnya. Pokoknya semuaan penyakit hati itu kada ada menguntungkan sedikit jaman kada ada. Jadi agama melarang karena semuanya merugikan. Kamu dendam ya Allah, salah-salah guring kada nyaman, makan kada nyaman, memikirkan orang nang itu kayak apa supaya terbalas. Panas utaknya tak, jadi hasil kada rugi nah. Nah ini rigat kotoran yang ada di dalam hati. Cara membuanginya, hikit dendam ini dari sumbernya, ghadabnya dah, sariknya dah dibuangi. Sarik itu dari syahwat nang berasal dari hawa nafsu. Nah dari hawa. Jadi sumbernya dari si hawa ini. Kita ini ada bisi hawa, ada bisi nafsu. Apa ada bisi nafsu? Nah nafsu itu ada hawanya. Jadi nafsu ammarah itu ada hawa. Hawa ini nang kada bagusnya, sifat nafsu nang kada bagus. Ya semuaan ada jadi nafsu nih ya. Nah cuma nang kita perhatikan si hawanya nih. Hawa itu kehendak nafsu kepada nang kada bagus. Mailun nafsi ila syarr itu hawa. Kecenderungan nafsu kita kepada nang kada bagus itu hawa. Bukahnya kepada dua, ghadab lawan syahwat. Itu hawa itu ketujuhnya dua, ghadab. Nah, cabangnya syahwat. Syahwat itu syahwat parut, syahwat kemaluan. Nah, jadi mengatasi si hawa ini kita disuruh ya hawa nafsunya. Amun nafsunya semuaan bisi nafsu. Cuma hawanya ini bangkit kada. Nah lalu kayak apa mengatasi hawa itu? Dilamahkan. Kayak apa melamahkannya? Iya nang disuruh puasa tak? Nah disuruh puasa itu melamahkan si hawa tadi. Jadi amunnya lamah, inya kata kau apa? Pengaran lamah tuh ya. Atau kau ditembak-tembak kan? Lamah. Nah si hawa tadi lamah karena kada diberi makan tadi puasa. Ini orang nang melatih hawanya nih. Makanya puasa itu melatih hawa nafsunya, melatih mengendalikan ini. Amun inya sudah kawa ditali inya, si hawa ini dikendalikannya, ini kan masalah lagi. Waktu inya masih melatih mengendalikan ini, nang makan dikurangi, dia puasa, makan dikurangi. Rasulullah lalu melatih Senin, Kamis, 12, 13, 14, 15. Lalu banyak nih menyeraput nang kata bagusnya ini. Nah ini jadi macam-macam di hati Pak. Nah jadi di hawa tadi, lalu ulama menyuruh riyadhah, Rasulullah menyuruh melajari puasa. Puasa tak? Nah waktu bukan itu kita melihat ini hawa kita ini tunduk, sudah katakan bilanya tadi nang sekali jadi 3 kali, apa nang sekali sama lawan 3 kali berarti gagal tuh. Jaka kebanyakannya banyak nang gagal. Ramadan aja ya lah, lihat sekali buka puasa nasi, kolak,
apalagi tapai, bingka, sekali antuk nang aturannya di bulan Ramadan tak ada biasa kayak itu aja. Nah berarti ini gatot, gagal total. Nah kayak apa hendak menghilangkan sifat-sifat ini, amunnya di awal anyar bangsa orang pendidikan tentara itu hanya secoret aja gagal di secoret sudah rancak diseterap orang. Nah jadi dia dendam itu walau kayak apa jua pun kada menguntungkan. Kawa jua membalaskan dendam kada beruntung jua. Udah ada bagusnya juga habisnya. Nah ruginya ini malam nisfu Sya'ban kada dapat ampunan, kada dapat. Orang dapat maghfirah Allah Subhanahu wa taala banyak, sorong kada gara-gara ada dendam. Orang dapat rahmat beratan, sorong kada gara-gara ada dendam tadi. Nah, wa ibnu Zanjawaihin tu'radu a'malu bani Adam 'ala Allah kulla yawmi itsnaini wa khamisin. Fayarhamullahu al-mustarhimin wa yaghfiru lil mustaghfirin thumma yadullu ahlal hiqdi bi hiqdihim. Mari mengeluarkan hadis Imam Ibnu Zanjawaih. Rasulullah bersabda, ujar Nabi, diperlihatkan kepada Allah Subhanahu wa taala amal-amal manusia anak Adam nih. Saban hari Itsnin dan saban hari Kamis. Jadi saban hari Senin malaikat menghadap Allah naik membawa amal catatan kita. Tampaikan nih amalnya si anu beberapa hari ini. Karena hari Kamis ya pulang. Artinya mulai Selasa, Rabu, Kamis tampaikan pulang. Ini rapot si anu. Ini banyak habang kah, banyak hirang kah, banyak kadada apa kah? Ini habang kadada, hirang kadada, bingung nih. Ditampaikan. Lalu karena hari itu amal dibawa naik, ya nang Nabi puasa. Supaya waktu amal dibawa naik ditampaikan itu dalam keadaan puasa kita. Ya bagus nih. Senin Kamis. Nah ditampaikan amal lawan Allah Subhanahu wa taala. Malaikat pencatat nih kiraman katibin nih bawa amal kita. Ini karena catatan amal ini di akhirat suruh orang baca. Saban kitaan ini suruh membaca di hadapan orang banyak nang mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Ujar Allah di padang mahsyar, Iqra kitabak, baca buku catatan kamu. Yuk bacai. Hari sekian tanggal sekian aku ini, hari sekian tanggal sekian jam sekian aku ini. Main jok lawasnya aja. Namun kita memikirkan lawasnya lah. Membaca tunggal lingkungan apa nang digawinya. Amun tercatat, amun terhapus, artinya minta ampun nih, bertaubat minta ampun, beres nang dosa-dosa. Ya kesemuaan tercatat. Itu di akhirat, karena di dunia sudah ditampaikan sama hari Senin dan hari Kamis. Ya nang disuruh puasa kita supaya amal itu waktu naik kita dalam keadaan beribadah. Lalu Allah Subhanahu wa taala melihat amal makhluk nih. Yarhamullahul mustarhimin. Allah mengasihi, memberi rahmat orang-orang dari hambanya yang minta rahmat. Melihat amalnya binano. Ini ada juga berdoa-doa minta rahmat
wa yaghfiru lil mustaghfirin, dan Allah mengampuni dosa-dosa orang nang minta ampun. Ada juga ka istighfar. Ini minta rahmat berdoa kadada kada mau, minta ampun mau jam istighfar kada mau. Di apa Allah Taala nak memberi rahmat, nak memberi ampun, orangnya kada meminta. Pian aja lah manusia ya Allah, kada berduit misalnya, atau kada berbaras, banyak bisnis apa pun yang sanak, tapi pian kada berpadah, aku kada berbaras na minta pang, inya tahu pang inya kah, kada membari-barinya, pian kada ucap. Nak itu juga lawan Allah, walaupun Allah Maha tahu, tapi amun kita kada ada meminta-minta lawan Allah, Allah kada membari. Walaupun Allah Ta'ala tu mau aja memberi orang nang kada meminta, tapi amun kita kada mengetuk pintu Allah, nah jauh, artinya maantara. Nang mengetuk memintanya masih maantara dibari, apalagi nang kada sin pintaan lalu-lalu. Pas sudah sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, bur ibadah piko terabang. Dia kata wirid-wiridan lagi, kata berdoa-doaan lagi. Mana ini harus badanya sugih kasih Allah Taala. Kita kata mau lalu meminta-minta unda. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Itu berwirid kada mau, berdoa kada mau. Sorong berdoa sorong anda aja. Lambat don imam jangan. Nah, iya jan ini. Ini berjemaah nih tuh ya Allah, orang 40 seikung wali, ada harapan kabul, amun sorong-sorongonan ini wali kada walla parak parak sama walla apa nih, amun orang banyak ada harapan kabul tah, amun sorongon nah di mana tah. Jadi meminta rahmatnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha pemberian mesti dipintai, diberi sidin. Jadi memberi rahmat orang yang minta rahmat. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli wa talumu biha syahfi wa taruddu biha ghulfati. Nah, minta rahmat. Ya Allah, Allah minta rahmat dari sisi pian, kasih sayang Allah. Minta ampun pulang saben hari jangan kurang daripada 70. Karena Rasulullah sekurang-kurangnya sini 70 itu Rasulullah nang kada berdosa 70. Kita lebih atau jangan 70. Cuma sekurang-kurangnya tak 70. Ini kan bisa lalu istighfar sebenarnya nol terus. Jadi angkat amalnya lihat ada kan nih doa ada kan nih istighfar ada. Di apa jelas anak memberi unda deh. Tahu unda anak kembali itu kayak apa nih? Amun orangnya kata mau minta. Nah jadi pintalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala ketujuh dipintai. Amun manusia dipintai. Selain sekali meminta mulia aja ramah, 2 kali tak risut muha sudah, 3 kali bisa 5 nyawa-nyawa juga datang ya deh. Nah ya lah lain kisahnya. Amun Allah Ta'ala ketujuh kada dipintai sarik sini. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala yadurru ahlal hikmi bihikmi, membiarkan orang nang ketujuh di dalam hatinya ada dendam dengan dendam mereka. Artinya Allah Ta'ala kada mengasihi dan kada memberi ampun lawan orang nang pendendam ini. Tuh sakit betul. Waruya fi'lul ma'rufi yaqi masari'as su'i.
Dan diriwayatkan dalam satu riwayat gawian nang ma'ruf. Ma'ruf itu berbuat baik lawan orang, tambah sedekah kah, membantu orang kah. Yaqi masari'as su', memelihara orang yang memperbuatnya daripada masari'as su', macam-macam kejahatan. Dia mencangkal bersedekah itu ma'ruf. Cangkal bari orang manjuri tetangga gangan kah, atau memberi makani orang kah, itu ma'ruf. Itu menjagakan, penjaga daripada masari asu. Soalnya asu macam-macam kejahatan, baik nang kejahatan makhluk nang zahir atau nang makhluk nang kada kelihatan, dijagakan Allah Subhanahu wa taala. Itu sedekah. Atau memberi makan orang, itu ma'ruf kan. Wa wa'adha ba'dul a'immati ba'dul umara'i faqala iyyaka wal kibra fa innahu awwalu dhanbin asallaha a'usiyallahu ta'ala bihi thumma qara'u idh qulna thumma qara'a wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Sebagian imam ulama nih memberi nasihat kepada sebagian pembesar, pejabat. Ujar ulama itu, iyyaka wal kibra, hindarilah sifat takabbur. Nasihatnya nih kata, hindari sifat takabbur. Jangan jadi pejabat lalu takabbur. Karena sesungguhnya takabbur itu adalah awal-awal dosa, nang dimana dengan dosa takabur itu Allah Ta'ala didurhakai, dimaksiati. Allah Ta'ala bihi takabur tadi. Takabur itu awal dosa nang dilakukan makhluk lawan Allah. Siapa pelakunya? Iblis. Jadi orang takabur itu ada iblis di dalam dirinya. Ada iblis. Kemudian ulama tadi membaca ayat wa qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Dan ingatlah ketika kami katakan kepada para malaikat, sujudlah kalian kepada Adam, fasajadu, lalu semua malaikat itu sujud semua. Illa iblis, kecuali si iblis nih, kita mau sujud karena sombong. Ajarnya aku lebih baik daripada Adam. Ana khairum minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wa iyyaka wal hirsa fa innahu akhraja Adama minal jannati askanahu Allahu jannatan arduha as-samawati wal ardu. Yang kedua, ujian ulama tadi memberi nasihat, hindarilah, iyyaka ihdar, hindarilah sifat rakus. Rakus tu hendak teras, ya kan? Hendak badan, hendak teras, hendak teras. Kata bampian itu rakus namanya itu. Karena sesungguhnya rakus itu mengeluarkan Adam daripada surga. Ya kan? Diberi nikmat macam-macam sudah. Ajar Allah sebuting nih jangan. Jangan dimakan. Tapi Nabi Adam ini hendak terus, hendak merasai terus semua nikmat surga. Termasuk si syajarah ini, pohon khuldi ini, buahnya. Ya Allah Subhanahu wa taala jangan diparakkan, jangan dimakan-makan. Cuma dengan ada rasa hendak terus. Nah, itu hendak terus itu katanya kalau dalam bahasa tasawuf hiris atau ujar kita rakus. Rakus.
Ini kadang makanan aja bang rakus, bisa aja harta, bisa aja pangkat. Sudah dua periode sudah nih. Tuntung kata kau lagi menjabat, anak pulang disuruh. Anak sudah kata kau lagi cucu kata kau buyut. Nah, rakusnya lawan jabatan. Karena menantu iya juga, pasang juga. Ini orang nang rakus. Banyak dah manusia gitu. Karena kada diberi Allah Subhanahu wa taala nikmat ilmu. Ini yang punya mati dalam kubur, lihat aja banyak jadi babi. Orang yang ada sifat hiris ini mempunyai sifat babi. Amun sodainya bertanam di dalam kubur, bisa berubah tuh hidungnya jadi babi. Jadi ujar Sidin, hindari rakus itu karena Nabi Adam jadi dikeluarkan dari surga karena ada hiris tadi, ada nang handak terus tadi. Askanahullahu jannatan. Allah, padahal Allah itu sudah menempatkan Nabi Adam di surga. Nang surga itu arduhas samawati wal ard, lebarnya selebar 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sudah di tempat nang luar biasa, nang nikmat itu full nikmat ya. Sampai nikmatnya di dalam surga itu kada dapat di dalam surga itu orang kesakitan parut hendak behera. Makan aja sekanyang-kanyangnya kada ada hendak behera. Kalau ya hendak mencari jamban dalam surga kada dapat. Kada ada behera. Bilanya makan jadi paloh haram. Dokter rumah sakit kada ada lagi. Ini kada pegaringan. Nah nikmatnya nih. Cuma ujian Allah dan Nabi Adam sebuting jangan makan ini. Nengadan hendak tahu terus, hendak terus tadi. Nah jadi jangan hindari. Atau bahasa kampungnya apa ini? Pamalar, ya, pamalar. Ya jatah bening sanakan lawan rakus nih pamalar. Ada manusia yang raja pamalar. Pamalar ini dang sanak tuha apik. Apik itu kesan inya aja apik. Artinya apik, nya kata mau barian ampun, nya kata mau dibariakan ya Allah. Amun si pamalar ini ampun inya disayanginya, ampun orang dihantupnya. Itu pamalar tak. Tujuannya melihat ampun orang, minta seorang lahjar. Melihat keladi orang, atau keladi seorang jar. Keladi seorang dipinta orang ada mau, sayang dan dia memberikan. Sekali memberikan mencarikan ampun orang, entah minta keladi nyawa memberi si anu. Hah? Ini sih semua maler ini. Makanya tadi yang sanak tuha apik. Ini kali tadi kawannya, ampun kawannya orang pemalar ini pian ba jauh-jauh aja. Ampun kita dihantupnya, ampunnya disimpannya. Itu hiris kada bagus padan ini. Waqala dan inya ulama tadi berkata, kul minha illa syajaratan wahidatan. Makanlah dari surga tadi apa aja makanan kecuali satu pohonnya. Nahullahu anha. Nah Allah larang daripada memakannya. Famin hirsi akala minha. Maka karena si Nabi Adam tadi hendak padahal, namun di anuta, namun sifat orang yang kata bagus, rakus ngarannya. Nabi Adam memakan daripada pohon tadi,
buah pohon tadi. Fa akhrajahu Allah minal jannah, Allah keluarkan dari surga. Tsumma qara ihbitu minha jami'an al-ayah. Wa qulna ihbitu minha jami'an imma ya'tiyannakum minha. Wa iyyaka wal hasada fa innahu hamala ibn adam ala an qatala akhahu hina hasada. Jadi salah nang kedua lawan Allah ta rakus. Kemudian ujar ulama tadi ulang memadai, hindarilah sifat iri dengki. Nah, iri dengki. Karena sungguhnya iri dengki itu membawa anak Adam si Qabil nih membunuh dan sanaknya si Habil hina hasadahu, ketika si Qabil iri lawan si Habil. Nah, pedang dihiriakan si Habil dikawinakan Nabi Adam lawan ting sanaknya si Qabil, nang bungas jelita orangnya cantik. Si Qabil disuruh kawin dengan ting sanaknya si Habil, nang kada tapi bungas, kada maunya. Menentang lawan abahnya, menentang lawan perintah Allah. Lalu ujar iblis maapi-api dalam hatinya, bunuh aja. Kan bila kada membunuh dapatnya ading ikam. Dibunuhnya, dicatoknya di kepala, si Habil mati gara-gara iri. Nah, thumma qara'a waslu 'alaihim naba'a ibnai Adam bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Dan bacakanlah kepada mereka, wahai semulia-mulia makhluk Rasulullah nih, cerita dua orang anak Adam dengan sebenarnya ketika keduanya berkorban-kurban. Semalam sudah diceritakan di awal bab apa semalam itu ya? Lalu satu korban diterima, nang korban yang lain kada diterima, gara-gara kada ikhlas. Qala la aqtulannak, ujar si nang kada diterima si Qabil ni, aku bunuh ikam. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ujar Habil, hanya saja Allah menerima korban orang-orang bertakwa. Nang bujur-bujur bertakwa lawan Allah. Wa qila kana as-sababu bi qatlihi anna zawjatal maqtul Habila kanat ajmala min zawjatil qatil Qabila fa hasadahu alaihi hatta qatalahu. Nah, sebabnya karena si Habil nak dikawinakan lawan Iklimah adingnya Qabil. Nah, itu jadinya dirinya. Nah, jadi 3 dosa itu yang bahaya. Kibir semalam sombong menghalang masuk surga. Sombong nih menghalang masuk surga. Kemudian lagi apa? Hiris tadi, tamak tadi, pamalar tadi, itu mengeluarkan Nabi Adam yang sudah dalam surga. Ada si hasad, iri dengki menyebabkan orang pembunuhan. Nah, wa huqiya anna ba'd as-sulahai kana yajlisu bi janibi malikin yunsihuhu wa yaqulu law ahsin ila al-muhsin bi sanihi fa innal musii'a satakfihi isaatuhu fa hasadahu ala qurbihi min al-malik ba'dul ba'dul juhlati wa amila al-hilata ala qatlihi fas'a bihi lil malik wa qala lahu innahu yaz'umu annaka abkharu wa amaratu dhalika annaka idha qarubta minhu yadau ala anfihi li'alla yashumma raihatal bakhar فقال له انصرف حتى انظر فخرج فدعا الرجل لمنزله وأطعمه ثوما فخرج الرجل من عنده وجاء للملك وقال مثل قوله السابق أحسن إلى المحسن إلى آخر كعادتي فقال له الملك أدنوا مني
Fadana minhu fadayadahu ala fi makhafatan ay shummal malik rihat thawm faqala al malik fi nafsihi ma ara fulanan illa qad sadaqa wa kana al malik la yaktubu bi khatti illa bi jaizatin aw sadlatin. Ini diceritakan kisah orang hasad nih lah. Ada sebagian orang alim, orang saleh jadi penasehat raja. Karena jadi penasehat raja dekat lawan raja. Jadi saban hari ini menasihati raja. Di antara nasihatnya lawan raja, ahsin ilal muhsin bihsanih. Ujar si orang alim menasihati raja, oh raja, berbuat baiklah kepada orang nang katuju berbuat baik. Pian berbuat baiklah lawan orang nang katuju berbuat baik dengan sebab perbuatan baiknya. Karena sesungguhnya orang nang katuju berbuat jahat, satakfihi isaatu, maka kena inya akan dimakan oleh kejahatannya sendiri. Inya tertimpa kejahatan. Bila menggali lubang, cagar menjipai orang, inya sorongan kena berusuk. Jadi ujar si orang alim, pian jangan berbuat jahat lawan orang lah. Ya pian berbuat baik lawan orang. Nah, menasihati raja nih. Karena dekat lawan raja, si orang alim tadi ada menteri di situ nang kada ketujuh melihat kedekatan si orang alim ini lawan raja. Apa ngarannya? Lalu nya berusaha supaya menjauhkan orang alim itu dari raja. Ngarannya dengki, iri, ya Allah. Kada ketujuh orang lain dapat nikmat, lalu hendak menghilangkan nikmat itu, iri ngarannya, hasad ngarannya. Lalu nengaran inya sudah kada ketujuh. Nah, wa amilal hilah, maulah cara tipu daya kayak apa supaya si alim ini jauh dari raja. Nyangka itu. Ini terjadi di mana-mana di dunia. Bisa dihiga kita, bisa juga nangka ini. Inya berusaha untuk membunuhnya supaya kayak apa si alim ini jangan parak lawan raja lagi. Lalu mendatangi si raja, Fasabi lil malik. Lalu mendatangi raja inya. Ujar si nang bahiri ini nih lawan raja, raja, pian tahulah penasehat pian itu memadahkan muntung pian bau. Abu Khar tanya muntung bau. Memadahkan pian bau gitu. Pian dipadahkannya berbau. Bohnya raja, di mana nyawa tahu minanya. Ujar sinang bahiri ini nih, coba kena tes pian. Isok na pian suruhnya beparak, pastinya kena menutup hidungnya. Cuma inya kata memadahkan pian babunyi pian bau bang, cuma karena inya menutup hidungnya, itu menandakan pian bau dipadahkannya. Nah sudah nih masuk Allah tipu daya nih, hendak mencelakakan orang alim tadi. Ajak jaraja kita lihat aja kena. Insarif hatta andura, aja kamu bulik dulu. Aja kena kayak apa aku lihat esok dulu. Bujur kata pendiri kamu. Fakharaja fada'a ar-rajula limanzilihi wa at'amahu zawman. Lalu bulik si pahirian tadi bulik ke rumah. Maundang si orang alim. Guru, doa selamat ke rumah. Kamu tuh selamat nih lah. Ayo ke rumah. Jadi sudah datang orang alim tadi ke rumah orang tadi, diberi makaninya. Di antara hidangannya yang diberi makaninya di situ yang banyak di sini namanya bawang putih mantah. Ini orang Arab, ya saya tujuannya bawang putih. Bawang putih mantah. Diberi makannya bawang. Bawang itu amun makan mantah pian bah. Ada betah abang.
Bekelahi gitu ya. Tuh. Bisa langsung buka orang bau. Jadi seorang alim tadi esoknya nih kiaunya inya hendak tulak ke istana dibari makaninya bawa mantah tadi. Banyak pulang bawa kalau ada kisah. Lalu bebau muntung aku nih hendak mendapat raja muntung bebau kayak apa nih. Cuma nih sudah jam tulak mengantor kata kau lagi mana tulak Wa kharaja rajulun min indihi wa ja'a lil malik wa lalu si orang alim tadi tulak kayak raja melaksanakan tugas beri nasihat non raja ini jauh-jauh nih. Kita juga nasihatnya ahsin, berbuat baiklah biar kepada orang nang ketujuh berbuat baik dan jangan berbuat jahat non orang karena kejahatan itu menimpa pian soronganan. Nah ujarnya keadaan seperti saben harinya beri nasihat non raja. Lalu ujar raja anak mentes nih bujur kata ujar orang semalam bawang ini madakan raja bau sini pang nyawa beparak kelan raja berhadapan ujarnya apa pian menyuruh ulun beparak betutuk muntungnya kenapa inya muntungnya bau takutan kalau pina raja kebauan muntungnya makan bawang tadi. Nah raja bujur nah. Ini kata salah laporan semalam. Artinya orang nenek dasar memadakan aku bau padahal hoak. Padahal inya betutup muntung tadi karena inya makan bawang putih, inya takutan raja mencium bau muntungnya. Jadi itu kopinya. Sementara raja ini sudah masuk pandir orang memadakan memadakan pian bau jadi panggilnya betutup. Bah raja kada salah nih. Tapi raja ini orang bijaksana kada mau langsung tangkap tembak enam ekor mati. Nah itu ini buat preman ini. Kada mau raja ini jadi anak tahu bujur katanya nih madakannya bau fawada'a yadahu lalu ujar raja wa kana al-malik la yatul khata illa bi jaisin aw sallatin lalu raja menulis surat biasanya raja menulis surat di apa ngarannya di kulit esan dikirim ke pembantunya lalu ditulisnya surat oleh raja tadi. Jaizah itu artinya papan. Sallah itu artinya kulit. Kadang-kadang di papan nulis surat, kadang-kadang di kulit. Lalu raja tadi menulis surat dengan tangannya sendiri. Dikirimnya kemana? Mengirim tujuannya lawan algojonya. Nang biasa tukang panggal penggulu orang. Ujar raja lawan ulama tadi. Maulah ulun nih nyuruh pian nyuruh apa julungakan surat ulun ini lawan si anu ulama ini kita tahu bahwa nang cagar didatang ini algojo tukang panggal penggulu orang julungakan surat ulun kayak si anu jangan sampai kada sampai lah ayo ulama tadi beres ya pian mau tahu bersih pian katanya pian tahu beres tulak ulama tadi. Di tengah jalan disambanginya oleh orang nang pehirian tadi. Dihalanginya. Panderan kan? Pian mau kemana? Aku disuruh raja. Ini orang bujur harus. Aku disuruh raja. Kemana? Tahu kayak si anu tuh nah. Apa? Disuruhnya menjulung sesuatu. Surat. Bah jana.
ini penting nih. Orang pahiriannya nak cari muka lawan raja. Ini penting. Maulah ulun bantu pian. Ayo. Pian kalau saboyoyo ulun janji nyulungakan suratnya. Pian balik ke rumahnya. Terima beres. Ujar si pahirian nih lawan si ulama. Oh bujur kayak kamu bantu aku. Enggak. Oh terima kasih bantu. Aku dibantu senang bantu aku. Ikam juga kada uyuh aku kan. Balik ke rumah. Julung suratnya tulak si pahirian ini. Sokalnya tulak terus itu. Dibang di umma deh kepada sebab algojonya tuh deh. Sekalinya tulisannya di situ dalam surat tadi. Idza ataka sahibu kitab hadza fadhbahu waslakhu wahshu jildahu tibnan. Sekalinya dalam surat itu tulisannya. Algojo, bila datang orang yang membawa surat ini sembalih. Bila datang orang yang membawa surat ini sembalih, waslah kuliti, kadalala sembalih kuliti. Wahsyu jildahu tibnan, jahit kulitnya, sudah itu ikam jahit kulitnya, ikam isi jerami ndayang banih dah. Amun sampai nang bawa surat ini sembalih algojo sembalih kuliti, artinya pian nguliti kambing sapi teh kayak apa? Kuliti, jahit kulitnya, isi jerami, kirim kayak aku. Aku hendak melihat siapa ini. Pintar aja lah. Rupanya kapuhun, nanang pahirian ini. Gara-gara pahiri, kapunan. Datang si pahirian tadi membawa surat. Tulisannya itu pada dikacaknya oleh si algojo, digolok, disembalihnya, dikulitinya si pahirian tadi. Mati ya. Tamat riwayatnya. Gara-gara ini tadi. Gara-gara iri membawa sangsara nih, mati. Wab'ath bihi ilayya fa akhadha al-kitaba wa kharaja fa laqiyahu alladhi sa'a bihi. Fa qala ma hadha al-kitab? Qala khattul malik li bi sallatin. Fa qala habhu minni. Fa qala huwa laka. Lalu si algojo mengambil surat tadi, berdapat lawan si tukang ambil. Napa tuh? Nang tertulis di situ, ujar si algojo hadiah. Hadiah gasan siapa? Gasan ikam. Tukang bawa. Dikacaknya digulu disembalihnya. Nah, pokoknya apa ini? Pokoknya huwalaka, ini gasan ikam. Faqala huwa madain al-amil. Faqala al-amil bi kitabika an adbahaka wa asdakhaka. Qala innal kitaba laysa huwa. Ujar si algojo, ini kitab ini, surat ini isinya taulah nyuruh aku nyembalih ikam. Nyuruh nyembalih ikam, nyuruh ngulut ikam. Ujar si pahirian tadi, oh itu lain aku. Lain aku. Ini apa sudah sampai kacaknya ya. Allah fi amri, Allah saksi urusan aku, itu lain aku tadi yang menjulung, lain aku dan suruh raja. Hatta raja al-malik qala laysa lil kitabil malik murajah. Ujar si algojonya, aku bila sampai perintah raja kada indah lagi. Inggih pun ikam kada kau bulik, pokoknya aku sembalih. Nah, sembalihnya situ sini. Pada bahwa sakhla wa hasajil dah tibnan. Wa ba'atha bi thumma 'ada ar-rajulu ila al-malik ka'adati. Kirim. Esoknya datang si ulama kepada raja. Ujar raja, hidup aja lagi. Raja ini katanya baring ini. Mati raja nih, si ulama ini sudah game. Ada tahu lain sasarannya. Allah Ta'ala tukang atur.
Jadi datang ke raja bingung raja. Pian hidup aja lagi. Ada dan maliki ka'adati, tetap seperti biasa memberi nasihat raja. Wa qala misla qawli fa'ajabal malik, nah heran si raja. Wa qala ma fa'alal kitab, ujar raja, apa kabar suratku semalam? Suratku semalam kayak apa kabarnya? Ujar si orang alim ini, anu raja laqiyani fulanun wastawhabahu minni, si anu tu nah menteri anu tu mahadang ulun, minta surat itu lawan ulun, ini aja nama anjurnya aja jangan ulun julung pada waktu lahu faqala al-malik innahu dzakara li annaka tas'umu anni abkhur. Oh, hajar aku paham jalan-jalan. Orang itu semalam mendatangi aku memadahkan ini bahwa ikam memadahkan aku berbau. Kamu memadahkan aku berbau. Qala ujar si ulama tadi, ma qultu dzalik, ulun kata pernah mau ucap pian berbau. Kata pernah memadahkan pian berbau. Itu hoax. Nah, hoax. Ini zaman hoax. Qala ujar raja, falima wada'ta yadaka ala ampik wa fik, kenapa waktu itu ikam menandak tangan kamuntung lawan itu menutupi waktu kita bepanderan parak itu. Oh, ujar si ulama, hari itu ulun pagi sebelum datang ke istana pian ini disaru oleh si almarhum itu, disaru diberi makaninya bawang putih sin banyakan bebau muntung ulun. Jadi pas mendapat pian ulun indah pian mencium bau muntung ulun jadi cukup. Oh, jar raja mintu kayak itu hatinya. Qala sadaqta, ujar raja bah bujur benar leh. Irji ila makanik, sudah ikam kerjakan tugas ulang kayak sebenarnya. Faqad lasyal musi isa, seperti anu nasihati kam orang nang jahat dasar tabulik lawan inya jua kejahatannya. Hang orang nang jahat dasar tabulik lawan inya kejahatannya. Tapi ini lain hukum karma, lain lah. Hukum karma itu kada ada dalam Islam. Dalam Islam kada ada hukum karma. Karma itu membuat orang Buddha. Ya, Islam itu ada apa? Semuanya terjadi dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, kudrat dan iradat Allah. Ya, kita percaya lawan qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Kada ada karma-karmaan, pokoknya nang ditakdirkan Allah terjadi. La tukatsir hammak maqdir yakun, jangan banyak sedih, maqdir yakun, apa yang sudah ditulis Allah bakal terjadi, jangan disedih-sedihkan. La tukatsir hammak maqdir yakun. Jadi bujur bana aja ikam tu menasihati nang jahat cagar tabulik jua kejahatannya laninya. Lalu ujar musannif fata'ammalu rahimakumullah, pikirkan ujasin bujur-bujur jahatnya hasad ini. Rahimakumullah, mudah nikam diberi Allah rahmat. Syumul hasad wa ma jarra ilaihi, apa? Syumul hasad wa ma jarra ilaihi, pikirkan bujur-bujur jahatnya iri dengkin itu dan apa nang bakalan ditariknya lawan si pelakunya. Nah, nang jelas orang hasad lawan tadi orang dendam tadi, hatinya kada nyaman, kada si nyamanan lalu-lalu. Goringnya kada nyaman, mikirkan orang, nanti pikirkan orang. Pikirkan orang. Allahumma tahhir qulubana minal hasad wal hiqd, ya Allah. Ujar musannif nih, bersihkan hati-hati kami daripada sifat hasad dan dendam ini. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa.
dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat-Nya kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati iman sempurna, selamat dunia akhirat, masuk surga berkumpul dengan Rasulullah SAW di kala hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان في الأهل والولد وطول حياة مع كمال استقامة، حفظا من الهم والكبر والرياء والعجب، حب التصدر في المجالس والمحافل والحسد، ورزقا حلالا واسعا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد، حسن أدب بأخلاق بأخلاق اللهم يا بر يا صمد، بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى خير الورى، وبفضل من صام ومن حج ومن سجد، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي ورسول الله والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله الموجود في كل زمان الموجود في كل زمان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعبود في كل مكان المعبود في كل مكان لا إله إلا الله لا إله إلا المذكور الله بكل لسان المذكور بكل لسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله المعروف بالإحسان المعروف بالإحسان لا إله إلا الله لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال من الإيمان زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان ومن فتنة يا الشيطان قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا من كم لك إحسان علينا من إحسان إحسانك القديم يا يا حنان يا منان يا منان يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.